Del objetivo de determinar la derivada de una función usando teoremas o propiedades, se tiene la regla de la constante, donde si la función es constante, f de x es igual a c, donde c es constante, entonces la derivada de toda función constante es igual a 0. Por ejemplo, para hallar la derivada de la función con respecto a x de 5, entonces considerando que 5 es un valor constante, la derivada de esa función es igual a 0. Existen otras formas de notación de derivada que se presentan como lo es la derivada de x con respecto a c igual a 0 y la derivada de c con respecto a x igual a 0. Se tiene la regla de la potencia. Si f de x es igual a x elevado a la n, considerando que n es un número real, entonces la derivada de esa función con respecto a x va a ser igual. El valor de n que se encuentra como potencia pasa a multiplicar al coeficiente de la variable independiente y a ese valor que se encuentra como potencia se le resta 1. Por ejemplo, hallar la derivada de la función con respecto a x de 3x al cuadrado. Entonces, la derivada de esa función con respecto a x es igual. El valor que se encuentra como potencia, como exponente, multiplica el coeficiente de la variable independiente, que en este caso es 3, y ese valor que se encuentra como potencia se le va a restar 1. Entonces la derivada de esa función con respecto a x va a ser igual a 2 que multiplica 3 por x al cuadrado menos 1. La derivada de esa función con respecto a x es igual a 6x. Otra de las reglas es la derivada de identidad. Se tiene que la función con respecto a x es igual a x. Entonces la derivada de x es igual a 1. Y esto, de acuerdo a lo establecido en el teorema de la regla de la potencia, donde se tiene que si la función con respecto a x es igual a x, entonces la derivada de esa función va a ser esa expresión de x como tiene exponente 1, si se le resta al 1 el valor de 1, entonces nos quedaría x elevado a la 0, y toda expresión elevada a la 0 es igual a 1. Por lo tanto, la función o la derivada de la función con respecto a x va a ser igual a 1. Regla de la suma y de la diferencia. Si f y g son funciones diferenciables con respecto a x, entonces la suma y la diferencia de f y g de esas dos funciones es diferenciable en x, y se cumple que la derivada de la suma y de la diferencia de la función f y g con respecto a x va a ser igual a la derivada de cada una de las funciones de f con respecto a x más menos la derivada de g con respecto a x. Como ejemplo se tiene hallar la derivada de la función y es igual a 4x al cubo más 3x al cuadrado menos 2x más 1. Se tiene entonces la suma y la diferencia de cada término que corresponde a una función. Por lo tanto, la derivada de esa función va a ser igual a la derivada de cada uno de los términos de las funciones que se suman o se diferencian entre sí. La derivada de 4x al cubo más la derivada de 3x al cuadrado menos la derivada de 2x más la derivada de el valor 1. Entonces, la derivada de esa función va a ser igual a 12x al cuadrado más 6x menos 2, considerando que se derivó cada una de las funciones. Derivada de un producto o regla de un producto. Si f y g son funciones derivables en x, entonces el producto de f por g es diferenciable en x. Se cumple que
la derivada de f con respecto a x por g con respecto a x va a ser igual a la primera función, que es f de x sin derivar, por la segunda función, que es g de x derivado, más esa segunda función g de x ahora sin derivar, por la derivada de la primera función, que es f de x. Como ejemplo, hallar la derivada de la función y es igual al producto de los dos binomios x al cubo más 2 por x al cuadrado más 1. Aplicando entonces la regla de un producto para poder derivar, entonces se tiene la derivada de y va a ser igual a la primera función sin derivar, que es x al cubo más 2, por x al cuadrado más 1, la cual se va a derivar, más esa segunda función sin derivar, x al cuadrado más 1, por la primera función, el cual se va a derivar, que es x al cubo más 2. La derivada de y va a ser igual x al cubo más 2, que permanece según la regla sin derivar, por la derivada de la función x al cuadrado más 1, que en este caso ya derivado nos queda 2x, más la segunda función sin derivar, que es x al cuadrado más 1, por la derivada de la función x al cubo más 2, que ya derivado, quedaría 3x al cuadrado. Para llegar a la mínima expresión, una vez derivado, se tiene que aplicar distributiva del 2x que multiplica al binomio x al cubo más 2. 2x por x al cubo nos queda 2x elevado a la 4. Al multiplicar los signos nos queda positivo, más 2x que multiplica 2, 4x. Y ahora nos queda lo que está al otro lado de esa suma, que es 3x al cuadrado que multiplica a x al cuadrado más 1. Aplicamos distributiva, 3x al cuadrado por x al cuadrado nos quedaría entonces más 3x elevado a la 4. Ahora multiplicando 3x al cuadrado más 1 nos quedaría entonces más 3x al cuadrado. Por lo tanto, la derivada de y va a ser igual, se suman los términos semejantes, tenemos un 2x a la 4 que suma a 3x a la 4, nos quedaría entonces 5x a la 4 más 3x al cuadrado más 4x. Derivada de un cociente o regla del cociente. Si las funciones f y g son derivables en x y g de x distinto de 0, entonces la función o el cociente de la función f entre g es diferenciable en x y se cumple que la derivada de el cociente de las funciones f de x entre g de x va a ser igual a la función que se encuentra en el denominador sin derivar por la derivada de la función que se encuentra en el numerador menos la función del numerador sin derivar por la derivada del denominador. Todo eso entre el denominador elevado al cuadrado. Se tiene a hallar la derivada de la función f de x igual a x al cuadrado más 3 entre x al cubo más x al cuadrado. Es decir, hallar la derivada del cociente de esta función. Al hallar la derivada, entonces se tiene que aplicar la regla del cociente, quedando que la derivada de la función con respecto a x va a ser igual a la función del denominador en el numerador sin derivar por la derivada de la función que se encuentra en el numerador menos esa función del numerador ahora sin derivar por la derivada del denominador, que es x al cubo más x al cuadrado. Todo eso entre
todo el denominador, que es x al cubo más x al cuadrado elevado al cuadrado. Al derivar, quedaría entonces que la derivada de la función con respecto a x va a ser igual a la función sin derivar, que es x al cubo más x al cuadrado, que multiplica a el resultado de esa función ya derivada, que era la función que se encontraba en el numerador, x al cuadrado más 3, derivado nos quedaría 2x, menos la función del numerador sin derivar, que es x al cuadrado más 3, por la función derivada de x al cubo más x al cuadrado, que quedaría ahora 3x al cuadrado más 2x, una vez que se derivó todo eso entre el denominador, que es x al cubo más x al cuadrado, sustituyendo y aplicando lo que establece la regla del cociente para derivar. La derivada de la función con respecto a x va a ser igual, se aplica la propiedad distributiva, donde 2x multiplica a el binomio x al cubo más x al cuadrado, quedando 2x elevado a la 4 más 2x elevado al cubo, menos, ahora en este caso se aplica la distributiva, donde 2x más 3x al cuadrado multiplican a x al cuadrado más 3. Eso quedaría como resultado, sin olvidar que viene precedido un signo negativo. Se mantiene entonces el corchete, 3x a la 4 más 2x al cubo más 9x al cuadrado al multiplicar 3x al cuadrado por 3 más 6x al multiplicar 3 por 2x. Todo eso entre la función que se encuentra en el denominador, que es x al cubo más x al cuadrado elevado al cuadrado. Luego la derivada de la función con respecto a x va a ser igual a 2x elevado a la 4 más 2x al cubo. Recordando que todas las demás expresión venía precedido de un signo negativo, por lo tanto ahora cada uno de los términos cambia de signo. Ahora es menos 3x elevado a la 4 menos 2x al cubo menos 9x al cuadrado menos 6x, entre todo el denominador al cuadrado, que en este caso es x al cubo más x al cuadrado al cuadrado. La derivada de la función con respecto a x va a ser igual. En el numerador se van a simplificar el término 2x al cubo y menos 2x al cubo, quedando entonces 2x al cuadrado menos 3x elevado a la 4 menos 9x al cuadrado menos 6 entre todo el denominador al cuadrado, x al cubo más x al cuadrado al cuadrado. Ahora se suman o se diferencian los términos semejantes según sea el caso. En este caso se tiene 2x elevado a la 4 menos 3x elevado a la 4, entonces nos quedaría menos x elevado a la 4 menos 9x al cuadrado menos 6x entre el denominador x al cubo más x al cuadrado al cuadrado.